sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sa aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agod madasig nga magmalak in kaso kidman nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas.
Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiun Sangtig Ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as we look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang, mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga sinyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang sinyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sa cyber libel amo ang nag-post o kung ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa nga mga post ang hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agod nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sino man nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtub 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtub 10 ka tuig. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan balo kung ano ang husto kag sa ang ila pamatasan wala ni base sa ila ginabatyag kundi ginabase nga husto nga prinsipyo bisan wala pa nakakita sa ila itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan maggamit Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Welcome sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Autopit sa 5 kita sa bulan sa Nobyembre tuig 2021.
Subong adlaw banwa gina sa ulog naton ang al 5 de Nobyembre. Nga sa din may isa ka programa nga ginapatigan gina sa provincial capital. Ini may kantanan sa siniya nga selebrasyon pagdumdum sa aton kahilwayan gikan sa kabot sa mga Espanyol. Kag sa siniya nga udto magapakig upod kita sa inyo nga pagpanyaga diri sa palatuntunan Bombo Hanay sa udto. Upod gyapon sa iyo Anchorman ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagna nga 1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad subong udto pag-updan kita sang aton nga mga Bombo reporters. Subong man sang aton nga mga Bombo correspondents nga na-assign sila tagsa ka mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato ang aton nga mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subuman sa aton nga mga tagpalamati sa bilog nga kalibutan, pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karon banwa makita kay mabatian kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Sa pinagkaroon ka mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal sa aton nga mga top stories of the day. Governor Lacson nagatag sang iya minsay kadungan sa pagsagulog o kung sa pagsaulog sang al 5 de Nobyembre. Governor Lacson pabor sa ginaduso sa nga pila ka mga senatorial candidates nga buhion ang Negros Island Region. Bacolod City Police Office Director may panumdom sa mga pumuluyo kag sa commercial sex workers. Executive Executive Director sa Emergency Operation Center naghatag man sang iya sining pananawan angot sa paghukas sa mga plastic barrier sa mga salakyan di pasahero. Naglilion taman karon kung ano nakadamo ang mga nabakunahan nga mga minor de edad diri sa syudad sa Bacolod sa padayon nga vaccination rollout. Kag sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal, mabugat nga penalidad sa kaso nga perjury ang ginpermahana ni Presidente Rodrigo Duterte. Ag mga nadulaan sang trabaho, mga wala na wadan sang ubra nga mga Pinoy diri sa Pilipinas, nagalabot na mga kabiyanan sa 4.25 million suno sa PSA. Ag sa aton nagapanguna nga mga balita international, Russia ginabantayan ang pagpatrolya sang barko sang Amerika sa Black Sea. WHO nagpanawagan sa mga vaccine makers nga i-prioridad ang mga pigado nga mga kapungsuran. Abreto ng mga top stories of the day sa balita lokal, national ka international. Ato rin kapangalagad karon sa pang-Biyernes edisyon sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. 40 minutos na banwa ang nakaligad sa takna nga alas 11. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto ang vaccination rollout sa nasilingkuna sa ato nga mga minor de edad diri sa syudad sa Bacolod nagapadayon no kagahapon kuha nato nang dikta kung pilang nabakunahan kagahapon. May aras ang vaccination center sa Riverside Hospital. Kag may araman sa SMX sa may SM kag sa Ayala Mall. Kag ginapanawagan naton sa mga ginikanan nga may mga minor de edad dira nga pwede na maka amat-amat daw pabakuna sa inyo nga mga kabataan nga mga minor de edad. Kay ginapanugutan na ini subong banwa damo sa available nga bakuna diri sa syudad sa Bacolod. Ining mga bakuna, hindi na kita yung magpili sa kunano pang bakuna kay ang available nga bakuna mo nang the best nga bakuna. Ang available nga bakuna. Hindi na kita maghulat banwa nga basi maabutan kita sa alang-alang nga kung maglala lang nga sitwasyon kag mo pa pag siling nato bala niya tani nagpabakuna na lang ko ba?
kay may pila ka mga reported nga nagkalamatay, ang halos kalabanan nga nagkalamatay mga kabanan subong sa tungod sa COVID-19, abo ini mga wala mabakunahan. Kagibaloon taman karon no kay daw amat-amat na kagapon way mapanghukas ang mga plastic barriers sa mga salakyan di pasahero kay wala pa man sang executive order nga ginapapanaog ang aton nga city mayor. Pero kagapon naghingagaw gid papanaog sang executive order nga nagapanugot na nga hukson ang ini mga plastic barriers sa mga salakyan di pasahero. Pati naman ang pati naman ang mga face shields bala. Daw kung amo naman na kay halog na kita kag ara na kita iya sa ara na kita sa pag-usoy sang dalan nga sa diin manugtapos na ang ining kaso sang COVID-19. Kay padayon nga naganubo ang kaso sa kabugusan sang pungsod Pilipinas. Sa report kagapon sang Department of Health, masubra na lang 1,000 no ang panibagong nga kaso. Gikan sa pagtaas gid pag-peak nga gid banwa, nagalabot ini sa 28,000 ang kaso sa isa lang in just a single day, no? Kag subong in one single day, may aral kita record nga sobra na lang 1,000. Di ba ginunga kung ano nga pagganubo. Kag kaangay man din sa probinsya sa Negros Occidental, kag subong man sa syudad sa Bacolod, no nga noticeable man ang pagnubo sini. So definitely kung panghukson na gid man ang barrier sa mga salakyan, tani hukson hindi naman kita mandatory ang pagsuksok sa face shields, no? Sa magsulod kita sa mga mall kay sus kabudlay ka katama alibawa pare sa akon bi naga-antipara ko. Tapos paggagawa mo sa salakyan daw nagaburon pa nga daan niya ang antipara mo kay do naga-moisture siya. Tapos may face mask ka pa pag ginawa mo, pag lusot siyang ginawa mo sa eyeglasses mo, kuwan mo, naga-cloudy mo. Butangan pagid sa face shield, sus, punga-punga ka. Daw hindi ka mapatay sa COVID-19, daw mapatay kaya sa suffocation. Ayo. Ano yung importante sa tanan banwa, ang isa pagid ka winner, ika-duha nga winner sa aton nga 1-2 panalo part 20 promo. Standby. 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. Ang aton nga ikaduha nga winner, congratulations sa kay sa taga Purok 4 CC Magsungay Barangay Singkang Bacolod City. Agya sa ni Proof of Purchase Silver Swan. Congratulations sa kay Claudine Faith Binhamin. Congratulations sa kay Claudine Faith Binhamin. Ikaw ang ikaduha nga winner sa 1-2 Panalo Part 20 promo. Pwede mo na makuha ang mga premyo sumugod subong, isipon naton ang anong ka oras. Sugod subong pwede mo na makuha din ang mga premyo. Pero may hashtag ka lang sa anong ka oras. After 6 hours, kung hindi mo makuha ang mga premyo, magabot kami sa panibagong nga winner, kagang imo nga premyo ihatag namon sa sunod nga winner. So sa liwat, ang aton second winner for today, congratulations sa kay Claudine Faith Binhamin sang Purok CC Magsungay Barangay Singkang. 47 o 46 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 11. Dali sa ito na pag-alagad sa palatuntunan na bumbuhanay sa auto. Dugay-dugay may importante kita nga bisita banwa. Ang mag-bisita din sa ito ni istasyon ang Vice Presidente sa Pungsod Pilipinas, si Vice President Lini Robredo. Sa pila ka mga importante nga mga interview nga patigayon naton. Sa pila ka mga bagay nga gusto naton i-clarify no sa aton nga Vice Presidente nga nag-abot diri karon sa syudad sa Bacolod, mga kabyanan sa dili madugay no maging kaupo naton diri ang Vice Presidente sa Pungsod Pilipinas. 48 minutos na nakaligad sa tag ng alas 11. Dili sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan Bombo Hanay Sauto.
Ang dugay-dugay ko man ang pinaka mga reports no gikan sa aton nga mga field reporters kay ginaprepara naton ang time no kay dugay-dugay basi hinali na mag-abot na diri no ang Vice Presidente para sa aton nga one-on-one interview with Vice President. Sige, pero samtang wala pa mga kabanan sa pila ka mga report kaya daw wala pa no kuha na natin ang report sa aton nga mga field reporters una natin ang report banwa ni Bumbo Liani Zil Minardo sa patrol. Ano ang mensahe kagaina sang aton gobernador sa sining pag dumdum naton liwat sang kahilwayan sa pungsod Pilipinas? Ika 123 nga pagdumdum naton, ika 123 kato ika pagdumdum naton sa nga kahilwayan sa nga Negros, ginatawag banwa nga Al 5 de Nobyembre. Kuha naton ang report tungkol kay Bumbo Liani Zil Menardo. Ano ang mga mensahe daw nga ginabuyan kagina sa aton nga gobernador. Mensahe para sa mga pumuluyo diri sa probinsya sa Negros Occidental. Nagkangkon kita sa kahilwayan subong tungkol sa kaisog sa aton nga mga katigulangan nga nagpakigabato sa puwersa sa mga katsila nga mo ang amo mga kabiyanan ang hugakom sa aton sa malawig yang okay sige sa malawig yang tinion pero ang pamangkot gina-enjoy gibala naton subong ang kahilwayan no gina-enjoy bala naton subong ang kahilwayan nga papanubli sa aton sa aton yang mga katigulangan. Dapat sa sining pag-abot sa eleksyon magapili kita sang angayan nga leader nga magapamuno sa aton pungsod Pilipinas agud nga tamasa naton ang ining ginatawag nga kahilwayan. No kay kun magsala ang aton nga pagpili banwa sa kun sino man ang aton nga mangin leader sa pungsod Pilipinas, kung sino man mangin leader sa aton nga komunidad, base mayara kita tud sa kahilwayan pero do kaangay man nga ginulipon kita sa gyapon. No, so importante ini no nga ginadumdum naton subong sa probinsya sa Negros Occidental ang kahilwayan naton no kag subong dapat proteksyonan naton ini paagi sa pag sa palabuton ng eleksyon kinahanglan mangin maalam kita kag kinalan nga mangin insakto gid ang aton nga pagpili. Hindi lamang nga gamiton naton ang aton nga balatyagon, gamiton naton nga panguna-una, gamiton naton ang aton kinaalam kag balatyagon sa pagpili banwa sa kun sino ang magapamuno sa aton nga nasyon. Kay kabudlay ang isa naton nga pagsala banwa magasupiher kita sa sulod sa anom ka tuig. Yari naman kabiyanan sa aton nga studio di sa istasyon sa nga Bumbo Radio Bacolod ang Vice Presidente sa nga pungsod Pilipinas. Iga-welcome naton banwa si Vice President Leni Robredo sa Studio B. Madam Vice President, magandang mayong udto sa imo, ma'am. Masayang-masaya ako nakabalik ako sa Bacolod after almost 2 years. Bago po yung mga importante na mga katanungan po, ano pong inyong reaksyon? Anong dumating kayo ngayon? Parang marami yata mga nag-aabang sa daan at parang sobra-sobra yata yung mga supporters na nag-aabang kanina. Ano pong yung masasabi? Ako actually sobrang overwhelmed kami, Bombo Daniel. Hindi namin inaasahan na ganon. Alam namin na may supporters na mag-aabang, pero hindi namin alam na ganon kadami, ganon kahaba yung nakaparadang mga sasakyan, and ganon kasaya. Kasi talagang sobrang wild yung iba, naka-costume pa talaga. Para siyang picnic kanina. Ang mga whole families nandun,
Ang iba kasama pa yung mga aso nila, naka-decorate yung mga sasakyan. Sobrang saya, sobrang saya. Parang nakakataba ng puso talaga. Grabe Bombo Daniel kasi ano naman ako yung Negros Occidental kasi has always been special to me kasi nung kandidato ako para VP, ang dami kong botong nakuha dito. So, mula nung umupo akong VP, every year nandito ako. In fact, marami kaming programs na binaba dito, hindi lang sa Bacolod, pero sa iba pang bahagi ng Negros Occidental. Medyo nabawasan lang yung biyahe ko nung nag-pandemic. Ganun nga talaga. Pero even during the pandemic, Bombo Daniel, marami pa din kaming binaba dito mga projects. Yun nga, yun yung itatanong ko mamaya sa inyo. No? Yun yung itatanong ko talaga. Nasabi mo yung tungkol sa proyekto, nasabi mo tungkol sa tulong dito sa Negros Occidental at nasabi mo na marami ka talagang supporters dito noon at naipanalo ka talaga dito sa Negros. At siguro, kung hindi ako magkakamali, yung mga tutulong sa inyo ngayon parang dudubli yata eh. Sana Bombo Daniel, pero yung kinikwento ko nga sa mga kasama ko, kaya sobra ako na-overwhelmed. Kasi nung 2016, kahit ang dami ko nakuhang boto dito, hindi ganito yung reaksyon ng tao. Parang ngayon, yung 2016 parang ordinaryong kandidato na pupunta, humihingi ng boto. Pero ngayon, Daniel, parang invested yung mga tao. Parang sila yung napapalaban, hindi lang ako. Parang nagkakaroon ng Lini fever. Hindi lang 'yon. Parang ang pakiramdam na maraming tao laban nila ito. Kaya siguro Bombo Daniel, yun yung nakakapaganda nung pakiramdam ng mga tao na hindi na lang ito ordinaryong eleksyon. Pero parang laban natin ito lahat. Madam Vice President, pangunahing programa po ng inyong opisina ang Angat Buhay. At hanggang dito nga po sa Negros Occidental, nakakarating ang inyong team para magbaba ng tulong. Ano-anong Angat Buhay projects po ang nadala dito sa aming lugar, Madam Vice President? Yung pinakauna namin binabaan mula ako na naging Vice President sa Hinubaan. Yung Hinubaan, maraming beses kaming pumunta. Yung team namin, siguro ewan ko Bombo Daniel kung ilang beses. Ako once lang. Pero marami kaming iba't ibang projects doon. Nagpatayo kami ng classrooms, namigay kami ng mga school supplies, namigay kami ng mga mga livelihood assistance. Meron doon isang sewing community, Bombo Daniel, na pinuntahan ko. Tapos nagbigay kami ng cash assistance para doon sa mga mananahi at tinulungan sila na makaumpisa ng kanilang hindi lang makabili ng gamit pero makahanap ng permanenteng market para sa mga gamit nila. Tapos dito sa Bacolod, nagkaroon kami ng capacity building para doon sa education related. Dito sa Bacolod nagkaroon din tayo ng ang tawag namin dito istorya ng pag-asa. Ginawa natin ito, Bombo Daniel, parang fin-feature natin yung mga taga dito sa Negros. Mga ordinaryong tao, pero extraordinarily na-inspire tayo sa kwento nila. Ginawa natin yun. Tapos sa Isabela, gumawa tayo. Parang meron kami activity sa office na para sa parang mga youth groups. Mga youth groups sila na nagpipitch ng mga projects. Tapos yung isa dong youth group, yung projects niya nandito sa Isabela. Ito yung capacity building din para sa mga youth organizations. Meron tayong feeding programs, meron tayong parang financial education sa ating mga small businesses. Tapos dito sa Himamaylan, nag-open tayo ng 2 community learning hubs para doon sa 2 community learning hubs. Kasi di ba nagsara yung mga paaralan? So walang pasok yung mga estudyante. Naglagay tayo ng 2 community learning hubs para sa Barangay San Antonio sa Barangay San Libacao. Para yung mga estudyanteng walang gadgets, walang mga magulang na tuturo sa kanila sa bahay, ay may napupuntahan para matulungan sila paggawa ng modules, may tutors na nakakausap. Tapos yung relief operations natin,
Iba-iba ito, Bombo Daniel, na mga lugar. Meron tayo sa Victorias, meron tayo sa Talisay, meron tayo sa Silay, meron tayo sa Cadiz, meron tayo sa Enrique Magalona. Yun, iba-iba ito. Ito yung mga nabaha. Kung naalala mo, ngayong 2021, nagkaroon ng matinding baha dito sa Negros. So nagkaroon tayo ng relief operations dito. Tapos nagbaba din tayo ng pondo. Pondo ito ng opisina namin. Naglagay kami ng pondo sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Ang nababa namin dito noong 2020 ay 8,700,000. Noong ngayong taon, 2021, ang naibaba namin ang 5 million. Ano to, Bombo Daniel? Assistance ito dun sa mga mahihirap na walang pambayad ng hospital bills. So, sinacharge yung pondo nun. Tapos ngayong umaga lang, nag-sign kami ni Governor ng assistance din ng opisina namin, 500,000 ito, for Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital. So, ito, continuing siyang activity. Tapos, nagkaroon din tayo ng Bayanihan Mart. Ito, Bombo Daniel, tulong namin to sa mga maliliit na negosyante na because of the pandemic na wala ng hanap buhay, tinulungan natin silang magkaroon ng hanap buhay online. So, karamihan sa kanila, mga kababaihan, sa Murcia naman ito, saka sa Kabangkalan. So, actually, many different things. Tapos, siguro yung pinakamalaki this year, saka last year, yung pagpadala natin ng mga PPE sets, mas regular ito. Pagpadala ng PPE sets, pagpadala ng mga medical supplies, maraming lugar ito, Bacolod, Sipalay, Cadiz, Candoni, Silay, Victorias, Valladolid, Calatrava, marami siya. Actually, ongoing ito sa Mabinay, sa Murcia, Pulupandan, Escalante, San Carlos, Sagay, Sabago. Ito yung mga pagpapadala namin sa mga ospital. Pagpapadala sa mga ospital, pagpapadala sa mga health centers, sa mga LGUs ng continuous na PPE set sa mga medical supplies. Madam Vice President. Sige. Parang curious lang kasi ako, no? Paano nyo po ito nagawa? Ang ganitong kadaming mga proyekto para dito sa Negros Occidental, considering na parang maliit lang yata yung budget ng Office of the Vice President. Ito, Bombo Daniel? Alam kasi namin noong 2016 na maliit yung mandato, limitado yung mandato ng opisina namin, konti yung pera namin. Pero talagang ayaw namin na maging spare tire yung opisina namin. So sabi namin, gagawa tayo ng programa, anti-poverty program, tawag namin dito, Angat Buhay, pero wala kaming pera. So, ang ginawa namin, nag-conceptualize kami ng programa na kami yung maghahanap ng sponsors sa mga communities na nangangailangan ng tulong. So, ganun yung ginawa namin. Halimbawa yung sa Hinubaan, kailangan nilang classrooms. Nakalimutan ko lang yung pangalan ng barangay sa Hinubaan. Pero talaga sasakay ka sa habal-habal, napakalayo. Kailangan ng classrooms. So, naghanap kami ng partner na willing na mag-build ng classrooms. Marami kaming tinutulong na hindi pera ng gobyerno. Marami kaming tinutulong na talaga. Pera ng private sector. Kami lang yung naglalakad, kami yung humihingi sa kanila, kami yung nagdadala sa kanila dito, sa mga communities, pera nila yung ginagamit, kami lang yung nag-aasikaso ng lahat. So, ang daming natutulungan. Yung sinasabi ko pala, Bombo Daniel, na lugar, yung Magsaysay Elementary School. Sa Hinubaan. Ito yung paaralan ng mga Magahat Bukidnon tribe na nasa taas ng bundok. Ayan, may nadala kami yung partner doon, may nagawa doon na school building. So alam mo yon, na kahit walang pera, maraming pagkakataon para makahatid pa din ng tulong. Yung pinakamahalaga lang, parang inaayos mo yung collaboration ng gobyerno sa kanang private sector. At ito mga proyekto na naipatupad po ninyo, hindi po ito basta naiibalita sa social media. Kasi sa social media parang mas marami pa yata yung mga negative na parang wala ka daw may ginawa. Pero sa totoo lang, ang dami pa lang nagawa mo dito sa Negros Occidental po. Ano pong masasabi nyo dito? Yung mahirap kasi, Bombo Daniel, sa social media,
naabuso din siya eh. Naabuso siya na nagagamit siya ng mga may balak na kakaiba. Oo. Halimbawa, kami nilalagay naman namin sa Facebook page namin yung ginagawa namin kasi para sa amin, report namin yun sa mga partners namin na yung binigay nila sa amin na resources ay napunta sa tama. Pero dahil sa, di ba yung Facebook kasi mga algorithm, hindi naman kami nagbabayad para i-boost yung aming mga post. So, ang nakaka-receive lang nun, ang nakakabasa lang nun, yung nagpa-follow sa amin. Pero merong iba na nag-aambisyon talaga na ngayong 2022 elections na talagang kinarir niya, Bombo Daniel, yung paggamit ng social media para una, talagang mag-spread ng propaganda. Meron talagang agenda. So, kahit ang dami namin ginagawa, ang kwento tungkol sa amin sa social media, wala kami ginagawa. Mahirap talaga. Yun nga, nangyayari. Mahirap, Bombo Daniel. So, sa akin, siguro ngayon na ang dami namin volunteers, yun siguro yung hihingiin namin na tulong sa kanila na sana yung mga kasinungalingan sa social media na de-debunk. Pinapakiusapan namin yung volunteers na maging mahinahon sa pagdepensa sa atin, na wag nating gagawin yung ginagawa ng iba, yung pagiging troll, wag natin yung gagawin. Pero pag may nakikita tayong kasinungalingan, ay kailangan na binibigay natin sa kanila kung ano talaga yung katotohanan. Kasi kung wala tayong binibigay kung anong katotohanan, ang mga tao naniniwala. Tama yan. Dapat i-correct ka agad, no? Kung mayroong mga pinapalabas dyan ng mga fake news. Madam Vice President, balikan natin yung sinabi mo kanina tungkol sa COVID-19. At may naibahagi po kayo ditong tulong sa probinsya ng Negros Occidental. Maaari po ba namin malaman kung ano pong specific na tulong talaga ang nadala dito ng Office of the Vice President, lalo na para sa mga frontliners at mga health workers? Karamihan talaga nito PPE sets. Lalo yung last year. Kasi kung naalala mo, Bombo Daniel, lalo nung March, April, May, grabe yung pagkawala ng PPE sets. Kasi eto yung kasagsagan ng pandemic all over the world. So, marami mga ospital, marami mga frontliners nakikita natin on Facebook. Ang mga ginagamit nila, mga raincoat. Nagagamit sila yung, alam mo yun, parang naghahanap na lang sila, nag-i-innovate sila. Sa kawalan ng PPE sets, nag-i-innovate sila para meron silang pangpalit. So, nung panahon na yon, medyo mabilis yung aksyon ng aming opisina. Nung naging napakahirap na yung supply from the global market, nag-tap kami ng mga nag-tap kami ng local sewers para maging local yung production ng PPE sets. So habang out of stock siya sa market, kami meron. Meron kasi nag-partner kami with sewing communities saka mga doktor para siguraduhin na yung pinoproduce namin na PPE sets ay safe. So nung panahon na yon, talagang buhos yung tulong namin sa lahat na ospital all over the country. So, nakailang kaming deliveries sa mga ospital dito sa Negros Occidental, sa Bacolod, saka sa Negros Occidental. Yung PPE sets namin, Bombo Daniel, nakakarating hanggang Tawi-Tawi, hanggang Batanes. Kasi wala talagang available. Pero Madam Vice President, itong mga PPEs na dinistribute ninyo hanggang sa nakarating sa Tawi-Tawi, hindi ito galing sa Farmally. Ano to, Bombo Daniel? Locally made ito, locally made. Locally made. Saka Bombo Daniel, alam mo naman na wala kaming access sa mga proyekto ng central government, ng national government. Hindi kami nabibigyan ng access. Siguro blessing na din, di ba? Blessing na din. Kaya talagang kami, sariling kayod. Pero minsan hindi kayo binigyan ng national government ng let's say pinadalhan din kayo ng mga PPEs or mga kailanganin sa COVID-19 para magkaroon din kayo ng participation. Hindi kami nabigyan, pero sa amin kasi, Bombo Daniel, hindi kami nagdudwell doon sa mga kakulangan eh. Kami kung merong wala na pwedeng may maitulong kami na yung gagawa. So yung sa amin, dahil kulang, hindi namin kukumpetensyahin yung national government, pero dapat kami tumutulong. Tumutulong. So yung hindi napapadala ng DOH, kami naghahanap kami, pero karamihan kasi ng pinanggalingan sa amin,
private yung funds. Nagkaroon kami ng donation drive sa office na more than 60 million yung na-raise namin. So, ibig sabihin, Madam Vice President, kung gugustuhin talaga natin, kaya nating gumawa ng sarili natin mga PPEs na i-distribute sa lahat ng lugar dito sa Pilipinas na hindi na kailangan ng gagasto tayo ng malaking halaga sa pag-import dito. Sa akin kasi, Bombo Daniel, ano naman yun eh. Kaya marami sa aming nagdo-donate kasi pinagpaguran din namin yun. Gustong sabihin, siguro kung may pagduda sila na gagamitin namin sa mali yung donasyon nila, hindi na sila magdo-donate sa amin. So kami, talagang ginawa namin napakalinis ng pangalan sa record ng Office of the Vice President. Pag upo pa lang namin, Bombo Daniel, inasikaso na namin na magkaroon kami ng ISO. Every year, nagkakaroon kami ng recertification ng ISO. For 3 straight years, highest audit rating kami sa COA. So kami, pinagpapaguran namin siya. Hindi siya swerte. Kaya marami sa aming tumutulong dahil alam nila napupunta sa kung saan yung napupunta sa tama yung tulong nila. In fact, kami Bombo Daniel, pag halimbawa, yung donation namin, sabihin natin, pinadala namin sa Bacolod, lagi kaming may sulat sa donor, saka picture sa donor, na sasabihin namin, yung donation mong ganito amounted to so much number of PPE sets, and yung PPE sets na to, dinonate namin sa ganitong ospital, eto yung picture. So kinu-cultivate yung tiwala. So hindi siya tsamba. So, bali, kwintas klaras lahat? Oo naman. Ganun naman kahit sa bahay, di ba? Pag maayos yung kwenta mo, mas titiwalaan kang bigyan na mas malaki. Ano po yung mga na-experience nyo po, Madam Vice President, dahil magtatapos na yung termino mo, magtatapos na yung 6 years na pag-upo mo bilang Vice President, pero ni minsan parang hindi kayo nabigyan ng pagkakataon na ano mo talaga, yung totally magamit mo talaga yung anong tawag doon, ma-exercise mo talaga yung pagka-Vice President dahil parang mula nung umupo ka hanggang ngayon parang limitado, parang hindi masyado makakagalaw yung opisina mo, ma'am. Nakakalungkot yun kasi yung paniniwala ko, ang dami namin pwedeng gawin kung binigyan lang kami ng pagkakataon. Gusto sabihin, ang dami sana namin na itulong kung binigyan lang kami ng boses. Pero from 2016 until now, marginalized talaga yung opisina namin. Pero having said that, Bombo Daniel, hindi namin siya hinayaan. Hindi namin siya hinayaan na because hindi kami binibigyan ng espasyo, wala na kaming gagawin. O nagrereklamo na lang kami. Hindi namin yung ginawa. Okay. So para sa amin, pag may roadblock, hanap ulit ng ibang madadaanan. Madam Vice President, parang may pagkakataon din ba na parang nahihinayangan ka? Parang naghihinayang ka na kasi hindi mo nagamit yung full potential mo? Marami actually yung pagkakataon. Halimbawa na lang, nung na-appoint akong HUDC chair, ang dami na namin plano noon sa housing. Ang dami namin plano sa housing na, marami na nga kami na-approve na mga socialized housing na ginamit namin yung People's Plan na model, na very, very hopeful kami na pag binigyan lang kami ng proper support, talagang maka-cut down namin yung kakulangan natin sa housing. Pero after a few months, tinanggal ako. Noong 2019, in-appoint akong ICAD co-chair. Yun, 18 days lang ako. After 18 days, tinanggal ako. Pero sa loob ng 18 days, ang dami namin nagawa. Okay, sige. Nakapagbigay kami ng recommendation na kung sinunod lang nila, sigurado ako mag-iiba yung mukha ng anti-drug campaign ng pamahalaan. Okay, sige. Madam Vice President, maraming salamat po sa pagbisita mo dito sa Bacolod at pagpunta mo talaga dito sa istasyon ng Bombo Radio Bacolod. Maraming salamat din. Maraming salamat, Bombo Daniel. Maraming salamat sa Bombo Radio Bacolod. Okay. Dapat kadalan si Vice President Leni Robredo, ari diri subong sa opisina, ari sa istasyon sa Bombo Radio Bacolod. Nagbisita diri siya sa probinsya sang Negros Occidental kag sa siyudad sa Bacolod. 11 minutos sa Banwa ang nakaligad sa tagnang alas 12. Yari na ang Bombo News Center, babalikan naton ang Bombo News Center sa aton nga Bombo Network News. Okay na siya, Bombo Stephen. Sige.
So, tiyan mo ni, no? Padayon kita sa tula pagpangalagad diri sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto. Yari lang aton nga Bombo News Center para sa aton nga Bombo Network News. Standby. Natuturukan mula doon sa malalayong lugar. Kahit na raw sariling gastos pa ito ng anumang kumpanya, importante pa rin ikonsidera ang pananaw ng vaccine experts upang mabatid kung may silbi nga ba talaga ang dagdag pang bakuna. Matatandaan na lumabas sa isang pag-aaral na dapat ibatay pa rin sa immune system ng isang tao ang pagtuturok ng dami ng booster dose na ibibigay sa kanya. Hindi rin kasi maganda na maling balanse ang idulot sa immune system ng biglaang pagpapaturok ng third vaccine o kaya naman ay tinatawag nila na booster shots sa bawat individual at gagawin itong mandatory. Ayon kay Domingo, dapat ay dumaan sa mainam na pag-aaral hindi lamang dito sa Pilipinas kundi maging sa pagkatig na rin ng World Health Organization. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Samantala, naghain ang panukala sa babang kapulungan ng Kongreso para naman sa postponement ng 2022 Barangay at Sangguniang Kabataan election sa buwan ng Disyembre ang isang kongresista. Nagpaliwanag itong si Davao Oriental Congressman Joel Mayo Almario, mayakda ng House Bill 10425. Ang inaasahang magtatagal pa niya ang malawakang epekto ng COVID-19 pandemic ng ilang mga taon, kaya hindi pa niya tiyak kung kailan talaga makukunti ng sakit habang nagpapatuloy pa rin ang mga isinasagawang pag-aaral para sa pangmatagalang lunas para rito at patuloy na paghihirap din ang ekonomiya ng bansa. Ang pagpapalawig pa niya ng termino ng kasalukuyang mga barangay at ESCO officials ang magbibigay ng isang mekanismo sa mga mahalal na bagong opisyal mula sa national hanggang sa lokal na posisyon sa pagpapatuloy sa pagtugon sa pandemya. Sa naturang panukala ng mambabatas, layo nito na mailipat sa Mayo ng taong 2024 ang nakatagdang ESCO election sa December 5 sana ng susunod na taon. Samantala, inaasahan namang ilalabas na sa susunod na linggo ang pondo para sa fuel subsidies na ilalaan para sa mga drivers at pampublikong transportasyon. Nakakaugnay nito ayon kay Joel Bulano, ang siyang LTFRB Technical Division Chief, na inihahanda na ng ahensya ang listahan ng mga operators at ng mga benepisyaryong driver. Kalakip na rin yung mga guidelines na susundin para sa pagbibigay ng naturang benepisyo. Nauna pa rito, inaprubahan ng pamahalaan ang nasa 1 billion pesos na fuel subsidy sa gitna yan ng sunod-sunod na pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Ipapamahagi ito sa pamamagitan ng tinatawag na Pantawid Pasada program ng LTFRB. Samantala, paalala ni Bulano sa mga mananakay sa mga public utility vehicles na patuloy pa ring sundin ang social distancing. Kasunod na rin ito ng pagtatanggal ng mga plastic barriers sa loob ng mga pampublikong sasakyan at pagtataas pa sa 70% sa passenger capacity. Samantala naman, muling hinimok ng Octa Research Group ang gobyerno ng Pilipinas na ikonsidera yung pagbibigay ng booster shots. Sarap ito ng pagluluwag na rin sa alert level system sa Metro Manila at posibleng paghina ng vaccine efficacy. Pangunahing binabantayan dito, ito po yung kalagayan ng mga healthcare workers at yung mga may ibang mga comorbidities. Ayon sa Octa Research Fellow na si Dr. Guido David, mahalagang matiyak pa rin ang kondisyon ng mga health frontliners natin kahit bumaba na ang mga kaso ng COVID-19. May mga lumilitaw pa rin kasing mga bagong variant ng COVID-19. Agaya nangyari naman doon sa Europa. Sa issue naman ng mga face shields, naniniwala itong si Dr. David na hindi na ito kailangan. Lalo't walang malinaw na patunay na nagbibigay ito ng dagdag na layer ng proteksyon para naman sa mamamayan. Sa iba pang mga balita, dumagsa ang mga tao na nagnanais na magsimba sa Quiapo Church. Ito ay matapos ngang itaas ang alert or ibaba na sa alert level 2 sa Metro Manila simula ngayong araw. Sa ilalim nga ng ipinapatupad na alert level 2 na ipinatupad ng Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases o IATF, ay papayagan na ngang makapasok sa nasabing mga simbahan ang nasa 500 katao o 50% capacity nito.
Mayo. Ngayong araw ang pagsisimula ng pagpapatupad ng Alert Level 2 sa National Capital Region na tatagal naman hanggang November 21 ng kasalukuyang taon, kung saan ay papayagan na mag-operate ang ilang mga establishmento ng hanggang sa 50% capacity para sa indoor at 70% naman para sa outdoor capacity. Samantala, ang ating POAA abay may desisyon na suspendido muna yung deployment yung sa mga healthcare workers na magtrabaho daw sa ibang bansa. Bakit kaya? May bunggitali naman si Bombo Marlene Padiernos. Sususpindihin ng Philippine Overseas Employment Administration o POEA ang pagpoproseso ng mga papeles ng mga nurses at iba pang mga healthcare workers na naganais na magtrabaho sa ibang bansa. Ayon sa POEA, kasalukuyan na kasing naaabot ang itinakdang deployment cap ng Interagency Task Force o IATF o bilang ng mga healthcare workers na maaaring magtrabaho sa abroad. Dahil dito ay hindi na muna papayagan na mabigyan ng Overseas Employment Certificate o OEC ang mga manggagawa sa pangkalusugan na nagbabalak na mag-abroad. Sa itinakdang patakaran kasi ng IATF, nasa 6,500 lamang ang bilang ng mga healthcare workers na papayagan na mga ibang bansa sa taong ito. Samantala, nilinaw naman ng POEA na patuloy pa ding papayagan na makabiyahe ang mga nakakuha na at nakapagproseso na ng kanilang mga papeles bago ilabas ng ahensya ang nasabing panukala. Magpapatuloy ang pagkapatupad sa nasabing suspensyon hanggang wala pang panibagong inilalabas na anunsyo ang Interagency Task Force o IATF. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala, update naman dahil nagtaas ang presyo ng ilang mga pangunahing agricultural commodities sa mga pamilihan dito sa Metro Manila ng hanggang 30 peso kada kilo. Batay na rin yan sa latest monitoring report ng Department of Agriculture. Ilan sa mga produktong nagtaas ang presyo, ang mga highland vegetables, bunsod na rin yan ng pananalasa ng nagdaang bagyong Maring kung saan higit na naapektuhan ang sektor ng agrikultura sa may Northern Luzon. Umaabot sa 249.5 million pesos ang halaga ng pinsala ng bagyong Maring sa high-value crops mula sa halos 3,000 ektarya ng farmlands. Hindi naman gumalaw ang presyo ng lowland vegetables maliban na lamang sa produktong talong na pumapalo sa 100 pesos ang kada kilo as of November 4. Ilang mabili din ng mga prutas gaya na lamang ng kalamansi at saging ang nagtaas din ang presyo na naglalaro sa 5 piso hanggang 10 piso ang kada kilo. Mahigpit naman na minomonitor ngayon ng mga economic managers sa bansa ang presyo ng mga pagkain o bilihin na siyang pangunahing contributor sa inflation. Partikular na nga dyan ang presyo ng mga produktong karne. Gayon din, nagsasagawa na ang Department of Agriculture ng price monitoring araw-araw sa mga pangunahing 12 public markets sa Metro Manila. Samantala naman, sinimulan na rin ang pagbabakuna sa mga dependents ng mga sundalo laban sa COVID-19. Sa Victoriano Luna Medical Center sa Quezon City, isinagawa na rin ng Armed Forces of the Philippines Health Service Command yung kanilang vaccination dito po sa rollout sa military dependents para naman sa edad na 12 anyos hanggang 17 anyos. Pinangunahan ni na Major Vicente Villa at Major Carol May Usaya ang pagbabakuna rin sa mga kabataan na sa kabuuan ay umabot sa mahigit 400 ang naserbisyuhan. At para sa requirements, hinanapan ng mga kabataan ng NSO birth certificate at yung kanilang mga ID. Ganon din yung mga ID card, yung mga magulang. Kung guardian naman ang kasama, ay kailangan yung notarized certificate of guardianship. At sakali naman may comorbidity, ay nahanapan ng medical certificate yung mga nabakunahan. At brand ng Pfizer ang itinurok naman sa mga kabataan na mga kaanak naman ng mga sundalo. Abangan pa ang detalye ng mga balita, ang Armed Forces ay dinepensa pa rin itong pagkrimit kaagad sa bangkay ng top leader ng NPA matapos na nga matukoy ito'y positibo nga sa COVID-19. Bago ang balitang yan, samantala muna sa mga paalala. Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in one grab-and-go carton.
Bukas, Choco Java naman. Choco Java naman. Choco Java naman. Choco Java naman. Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Kumuha naman na tayo ng update pahinggil sa issue pa rin sa pagkikremate doon nga sa bangkay ng NPA leader na si Kauris doon sa May Bukidnon. May pag-uulat dyan ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Pinahalaga ng Armed Forces of the Philippines ang pangkalahatan na kalusugan ng kanilang trupa at mga taong nagbigay suporta dahil nadumunog sila sa civilian mines upang masiguro na mahinto ang karagdagang impeksyon na unang dumapo sa katawan ng napatay na si CPP-NPA ADF Mindanao spokesperson George Madlos alias Kauris sa naganap na engkwentro sa Bukidnon noong nakaraang buwan ng Oktubre. Ito ang dahilan na ibinaba ang nakasilyado na bangkay ni Kauris sa bundok ng Ipasugong at dinala dito sa lungsod ng Cagayan de Oro para isailalim ng cremation sapagkat kumpirmadong positibo ng COVID-19. Ito ang kasagutan ni Fort ID spokesperson Major Francisco Garillo Jr. kaugnay sa patutsada ng isang nagpakilalang tagapagsalita ng CPP na si Marco Valbuena na nag-akusa na umunoy mayroong cover-up kung bakit minadali ang pag-cremate kay Kauris. Sinabi sa Radyo ni Garillo na hindi sariling hakbang ng AFP na i-cremate si Kauris. Subalit sinunod nila ang nakalatag na protocols ng ITF at baterin sa rekomendasyon na ipinaabot ng local government unit ng Bukidnon. Katunayan, binalikan rin ni Garillo kung gaano kabangis ang mga rebelde nang pinatay nito ang 3 nilang sundalo na umaabot sa 74 na tama ng bala ang natamo ng kanilang katawan nung bumagsak ang usaping pangkapayapaan sa pagitan ng gobyerno at komunistang grupo taong 2017. Base na rin sa desisyon ng ITF at in accordance po yan sa existing COVID-19 protocols. Ganun naman po talaga na pag positive na COVID-19 ay agad-agad po ito kinikremate. Ay nagpatulong tayo sa IATF, sa LGU ng Ipasubong. Ginawa na talaga natin to para hindi na talaga ma-infeksyonan yung ating sundalo. Bombo Junil Ukat nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Consistent Overall number 1 sa Northern Mindanao, Pasta Radyo. Bombo! Samantala, yung issue pa rin sa face shield, yung mayor dyan sa Iloilo City ay meron ding direktiba hinggil naman sa pagsuot nito. At may detalye ang Bombo Radio Iloilo. Pinatitigil na ng Iloilo City Government ang mandatory na pagsuot ng face shield kasunod ng pagbaba ng kaso ng COVID-19 sa lungsod. Batay sa Regulation Ordinance No. 2020-095 ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas, magiging voluntaryo na lamang ang pagsusuot ng face shield sa pampublikong lugar at 3 Cs na kinabibilangan ng close contact areas at confined and enclosed spaces. Maituturing na crowded places ang mga lugar kung saan nagtitipon-tipon ang maraming tao, kabilang ng swab at vaccination sites, evacuation centers at mga lugar kung saan ipinamamahagi ang mga ayuda. Bukod dito, inalis na rin ng lokal na pamahalaan ang mandatory na paglalagay ng plastic barrier sa mga motorsiklo at pampublikong sasakyan sa lungsod. We will give notice to everyone. We are no longer implementing the ordinance. Pero may sulat ako sa City Council nga para maobra amendment. Ako nasunod gumalang bata sa presidente sa Davao ay nasubong siyang face shield. Pero kung pangimatyan mo kaya ma-face shield ka, imo na iya diretsyo. No? Si Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo Chia May Chua para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo! Bombo! Bagong bili naman ng Armed Forces of the Philippines ng modernong Black Hawk helicopter, natanggap na ng Wismincom. May pag-uulat ang Star FM Dipolog. Natanggap na ng Tactical Operations Wing Western Mindanao ang Air Force unit sa ilalim ng Western Mindanao Command ang 2 unit ng S-70I Black Hawk utility helicopters. Gagamitin naman ang bagong high-end helicopters na ito sa mga combat operations at quick response for humanitarian aid ng Westmincom. Ayon kay Westmincom Commander Major General Alfredo Rosario Jr., ang deployment ng mga Black Hawk helicopters ay mag-aangat sa kapasidad ng Armed Forces sa parehong lethal at non
non-lethal operation sa kanilang area of responsibility. Isinagawa ang pagpapasinaya sa panibagong asset ng Westmencom sa Edwin Andres Air Base sa Barangay Santa Maria, Zamboanga City, kung saan pinalipad ang mga ito sa palibot ng syudad. Nabatid na ang Black Hawk helicopters na binili ng Pilipinas ay mas may malaking kapasidad, mabilis at kayang lumipad kahit masama ang panahon. Mula rito sa empila ng Star FM Dipolog para sa Bombo Network News, Star DJ Ethan Gray para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Kinumpirma ng Interior Minister ng bansang Niger na nasa halos 70 katao kabilang ng isang local mayor ang napatay sa nangyaring jihadist attacks sa may remote area ng bansa. Ito ay makaraangang i-ambush ang delegasyon ng pinangungunahan ng isang alkalde ng Baninga Bango Town. Ayon pa kay Interior Minister Alkachi Alhada, mayroong 15 katao naman ang nakaligtas habang nagpapatuloy pa ang ginagawang search operation. Base sa isang source, naging target ng pag-atake ang local defense force na tinatawag na vigilance committees, bagamat walang umaako pa sa madugong pag-atake. Nangyari naman ang naturang pag-atake sa isang village na tinatawag na Adabdab na pinamamahalaan ng jihadist na affiliated naman sa Islamic State na pumatay sa daang-daang mga sibilyan doon sa may rural communities ngayong taon. The COP26 or 2021 United Nations Climate Change Conference. Update. Ilang mga leaders sa Europa ang umaapila sa mga world leaders na isama rin sa mga pinag-uusapan ngayon sa Climate Change Summit sa Glasgow, Scotland ang issue sa nuclear power. Layon nito na matalakay kung paano mapabilis ang zero emission. Ayon sa mga leader, pagkakataon ngayon sa summit ng mga policy maker kung pipiliin ba ang emission-free energy, maraming trabaho at pag-unlad. Ibig daw sabihin nito, mas pipiliin ba na ang nuclear power bilang bahagi ng pagbalanse na rin sa energy system. Ang issue naman sa paggamit sa nuclear power ay mainit na pinagdedebatehan palagi sa summit dahil nga ito sa ilang mga bansa tulad na lamang ng Belgium ay magdesisyon na i-phase out ang paggamit nito. Pero ang bansang tulad na lamang ng Germany at Austria at gayon din ang Luxembourg ay tutol pa rin hinggil dito. Bombo Sports News. Sa NBA tayo, abay, bumawi sa kanyang laro ang Filipino-American star na si Jordan Clarkson upang bitbitin ng Utah Jazz sa panalo kontra sa Atlanta Hawks sa score 116-98. Kumamada ng 30 puntos si Clarkson kasama ng 4 na 3-point shots upang pangunahan ang Utah sa kanilang ika-7 panalo. Una rito nitong nakalipas lamang na Miyerkules, abay inalat sa kanyang laro ang reigning 6th man of the year ng NBA. Gayunman sa laro kanina, hindi na nagpaawat si Clarkson sa init ng kanyang kamay upang punan ang hindi paglalaro naman ng kanilang main man na si Donovan Mitchell dahil sa injury. Maging ang star player ng Atlanta na si Trae Young na may 21 points ay wala ring nagawa sa walang humpay na opensa at depensa nilatag ng Jazz. Si ibang game naman, abay ginulat ng Boston Celtics ang Miami Heat kanina upang masilat sa score 95-78. Sa boxing naman, paghahanda ng Filipino champion na si Nonito Donaires sa darating na Disyembre kontra sa kanya ring kababayan na si Bagalio. May nakuhang impormasyon ng Star FM Bacolod. Sinabi ni WBC Bantamweight Champion Nonito Donaire Jr. na hindi niya mamaliitin ang kapwa Pinoy na mandatory challenger na si Filipino Raymark Gabalio kahit target nitong malikom ang lahat ng titles sa Bantamweight Division. Nakatakdang magsagupa ang dalawa sa ring sa December 11 sa All-Filipino title fight sa US. Ang 38-year-old na si Donaire ay dala ang malalim na karanasan matapos maging 4-division world champion kontra sa 25-year-old na si Gabalio. Pero sinabi ni The Filipino Flash na hindi nito kayang ipagwalang bahala si Gabalio na WBC interim bantamweight champion. Sa panayam ng Star FM Bacolod kay Raymark Gabalio, hindi pa rin siya makapaniwalang nasa US na siya ngayon bilang paghahanda sa nalalapit na laban at prosigido pa sa ensayo para maging maganda ang bakbakan nila ni Donaire sa ring. Hindi ko po ina-expect na makapunta ako dito sa America dahil tulad niya na sinabi ko po, hindi naman po ako magaling pero yung pagpupursige ko po lagi sa pag-ensayo ko lang po siguro yung napapagdala sa akin para dito with the help po ng manager ko po. Ayon naman kay Donaire na maganda ang labanan sa gitna ng dalawang Pilipino dahil kahit sino anya ang manalo ay Pilipino pa rin ang champion.
At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bago po tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines nag-aanyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. Yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita. Balikan lamang natin ang mga headlines. Mga minoridad sa Metro Manila, pinapayagan na rin ang intrazonal at interzonal movement. Ibig sabihin, pwede na rin magbiyahe kasabay ng pagbaba naman sa Alert Level 2 sa Rion. Si Department of Education Secretary Leonor Briones naman hindi nagustuhan ang kumalat na viral TikTok video ng isang teacher na may tuturing umanong isang uri ng child abuse. Samantala ang FDA, mapila pa ring huwang ng pangunahan ng mga private companies ang booster policy. Ang POEA naman na sususpindihin muna ang pagpapadala ng mga nurses o mga healthcare workers sa ibang bansa dahil naabot na raw ang bilang ng limitasyon sa deployment. Sa international news naman, halos 70 katao kabilang ang isang alkalde patay sa nangyaring massacre sa southwestern Niger. At sa sports news, Filipino-American player na si Jordan Clarkson bumawi ng laro. Dinala ang Utah Jazz sa panalo ng umiskor ito ng 30 big points laban sa Atlanta Hawks. At live nationwide worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bambil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo, Bombo! Pabalik mga kabiyanan sa ito na pagpalagad diri sa panatuntunan Bombohanay sa Udto. 35 minutos ang nakaligad sa tagna ng alas 12. Antes kita magkuha sa pila pagka reports, ginapanawagan naton liwat ang aton ikaduhang o kunang winner naton daw nga si Esperanza Cotivar ng sang barangay Lag-asan, Bago City. Ang winner no agin lawag alas 9:45 kag ginasang aga.
Esperanza Cultivar sang Barangay Lag-asan, Bago City. Nga gawom na kuang imo yang premyo diri sa Bumbo Radio Bacolod. Samtang si Claudine Faith Binamin ara na mo kadasig lang ba? Karon lang dugay-dugay no yatay nato na nga premyo sa aton nga mga lucky winners sa 1 to Panalo Part 20 promo. Kay mabubu kita na isang pila ka mga importante nga mga panumdom. Mabalik kita mga kabyanan, mga kabumbo, pagkaligad lamang sini. Standby! Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may garas ang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-balo kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw.
Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo maybaroan angon sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sino man nga nagalapas sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kung sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos o kon community service nga isa tubtub 15 kadlaw
Kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga gagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 1903. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob isa ka libo ka pesos. Ukon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga isa ka libo ka pesos tubtob 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kung bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtob 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuloon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sang Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, a Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madamong salamat po. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kay balo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butanga. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Kadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata nga responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala, kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini, kay basi manuyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya, kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon.
Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Pabalik mga kabyanan sa ato nga pagpangalaga diri sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto. 9 minutos ang nabilin kabagadangan kita sa tagna nga launa this time banwa ari anay ang aton paghatag na sang premyo sa aton isa sa mga lucky winners sa 1-2 Panalo Part 20 promo sa Studio B si Bumbo Liani Minardo. Si Bumbo Liani Zil Minardo maghatay na sang premyo bo kadasig lang magabot sa kay Claudine Faith Benjamin sa Barangay Singkang Airport, sining syudad sa Bacolod. Isa sa aton mga lucky winners. Magakuha na siya nga premium nga cash nga 500 pesos kag worth 650 pesos nga gift pack. Ara na sa Studio B, no? Aton nga Chikyaro na B ang aton nga lucky winner. Nakahingaga sa dayon, anom lang ka oras banwa ang ginatalana naton diri. Anom ka oras, no, nga para nga makuha ang premyo. Kung hindi kani makuha sa sulod sang anom ka oras, magagabot ka bisang another winner kag dito namon ihatag ang premyo sa una nga winner nga wala makaabot sa istasyon sa sulod sang anom ka oras. Ang ini nga promo mga kabyanan panghingagaw ini antes magtapos ang tuig 2021. Sige abi, tanaw naton alang sa piyag linya Bumbo Liani Zil Minardo, please come in. Bumbo Liani. Yes, Bumbo Dad. Sige, go ahead. Kita diri sa Studio B kaupo si Mama Claudine Faith Benjamin ang Benjamin Bumbo Dad. Nagdaog ini sa 1-2 Panalo promo part 20 year 2021 nagbabudan sa 11:45 ini siya dalawag at sumapa ano mo na Anay ka ang nagdaog? Nabati ako sa radyo. Anay mo ginabrat sa Panulat sa ngalan ni para dasan iulog naman sa week 2. Ito na yung mga reaksyon sa nabatian mo ini nga nagdaog ka. Nalipay ka gatumbo. Nga gatumbo, get. Kapagadagon ka ni mamay. Nagatumbo nga daw sa termo. Nagautod-utod ang imo nga audio Bumbo Liani. Siya? Bumbo Liani. Sa birthday ng Orocan. Sabi sa dyan ang anniversary ng PAP media pag tulong. So may harakit. Ano yung imo nga propo ga purchase ni ma'am sa imo nga gintagdag nga entry? Silver Swan. So matapos imo gintagdag nga entry. Para dasan naman tiganan naman sa week 2. Pamburat yung mga promo. Dami nga, lawig niya. Mga tosa na naman sugod. Raptor din. So, kaya ka nagigilin na tayo. Yes, so, Bumbo Dad, hindi na napagpadayon pa. Ipaghahatag ka na ang premyo nga nadaugan ni Ma'am Claudine Faith Benjamin. Sumama mo ng hatag. 100. Ika-2 ng hatag. 200. Ika-3 hatag. 300. Ika-4 ng hatag. 400. Ika-5 hatag. 500 pesos. 500 pesos. So, mamutangari na kay Mama Claudine Faith ang 500 pesos. Kagari naman kasubong ang Orocan nga balde. Kag may kaupod pa nga iban nga grocery worth of 650 pesos. So, ma'am, may gusto rin ka nga pasalamatan kaga imbitahon man ng ating kapalagatin. Maging salamat sa Bumbo Radio kay Star 10 sponsor pag sa 1-2 Panalo Part 20 pamamaging drama ko mo para magdaog parehas ko. Basta Radio Bumbo number 1. Yes, so ma'am, last anong sekreto nga daw ka-success sa imo sa gyapon mis ka bata ka na naman.
So, Bombodan, kamay pag-isya sa akong hawak. May bata. Pila na gani bata mo, ma'am? 3 ka babae. Tatlo 3 na? ka babae. Pero Bombodan, Pero gamay iyang yapon ang hawak. Tres pag niya. Bombodan? Tingin ko 3 ng bata pero gamay yapon ang hawak. Yes, 3 pag kong akon. Pero Bombodan, 5 kon 4, iya 3 pag si ma'am. So, Bombodan, ari na ang iyang premyo, ang 500 pesos, kakasubong man ang 650 worth of gift box. So, mama, luwak na ba sa radyo? Bombo, number 1. Yes. So, Bombodan, ang mga atong natagdaog, si Ma'am Claudine Faye na Binhamin, kang Purok, Uno si Magsungay, Barangay, Singkang Airport. So, Bombodan, yung kandari sa Studio B, iniisi Bombo yan, Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Bat sa radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Liani Zil Minardo. Report ang naghatag sang premyo pagkakabihanan si Bombo Liani Zil Minardo sa isa naton ka lucky winner sa subong adlaw sa nagapadayon nga 1-2 panalo part 20 promo. Nagahambal kita nga part 20 kay tungod nga ika-20 na ini katuig nga ginapatigayon ang ini nga promo. Pang last quarter nga promo ini banwa kay pagkatapos sa tuig 2021, 2022 samtang nagahinagunos ang aton nga pungsod tungod sa kampanyahanay na kag sa nagahilapit nga eleksyon, kita yan nagahinagunos man ang pagpanghatag sa mga premyo sa aton mga mapalaron nga tagpalasakop. Kapag first quarter, parang may ara na kita dayon niya sang promo. Pagka second quarter, amuman third kag fourth quarter. Kada quarter sa tagsa katuig, may mga promo kita. Kaaga wala na naton ya rason ang pandemic. Agod nga hindi makapromo. Kay ang pandemic pandemic lang yan. Ang promo gid niya. Ang pandemic ya umalagi lang na ang promo sa Bombo Radio Philippines kag Star FM whole year round. Sige ini banwa wala ya untat kag wala sang wala na nagakinalan bakuna ang promo kay hindi nakinalan bakunahan kay ang tawo nga nagakalatnan nga mag-intra sa promo mas maayo pagid nagakayuhan Bombo Stephen. Amo ning pinasahi kinalain sang COVID-19 sa bumasang pandemya subong COVID-19 kay gusto naton madula ining COVID-19 ginabakunahan kita ang promo ya sa Bombo ay ni once nga malatnan ka siniga nami pagid mga buhi mo. That's why may arabang nga new winners ina pala nagaganyat naman sa nalatnan sa kingon niya siya do kanami ako maintraman tabla sa promo nagakaganyat nagakalatnan tinagay mo man sang entry kung kaysa nagakaswertihan man nga nagakabunutan man sige layon. Mana nga may mga testimony na nga mga winners siya first time ko nga nagdaog kay first time na siya nagpasakop kay first time naman niya nga nalatnan sa sining promo. Impun talauna na ang oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Ako ko lang ang mga report gikan sa aton nga mga field reporters. Unahon ko na ang report ni Bombo Liani Zil Minardo kay may payag giina sang aga si Governor Bong Lacson may kantanan sa saulog naton sang al 5 di Nobyembre. May gamay nga programa ginpatigan kagina sa may provincial capital kag may mensahe no nga pagwa ang aton sining gobernador. Okay, sa piyakalinya banwa no kuha naton ang report sang kagaang interview sa kay Governor Eugenio Bong Lacson. Sa piyakalinya Bombo Liani Zil Minardo, please come in. Yes, Bombodan. So, kagina no naghatag inisang mensahe si Governor Eugenio Bong Lacson angot ini sa pagakomemorar sang
123rd anniversary sang 5 de Nobyembre kundi na agom naton ang kahilwayan na Bombodan sa Katsila Bombodan no nga kung sa diin amo ini ang opportunity gid no nga handurawon nato na Bombodan so no kaya Governor Lacson o Eugenio Bong Lacson ang ginobra sang aton nga mga katigulangan sang una Bombodan o kon revolusyonaryo no nga sa pagpamunguna maninila ni Aniceto Lacson kag ni Araneta dito sa Mayabago City Bombodan so gani ang kada isa sa aton na Bombodan maging mindfulness o kon paminsaron hagid na Bombodan ang ginobra sini sang katigulangan sang unang tiyempo no para kita Bombodan maka hilway sa kamot sa mga katsila kag maging vigilante gid Bombodan kasubong manini Bombodan no kung mag-isa lang ang kada isa sinisaton o kanang tanan nga pumuluyo o kana Negrense Bombodan no malampuasan ginaton ang ginatubang naton nga problema especially subong no amo ni ang battle sa mga Negrense o kon sa mga Pilipino na ginabombodan nga ginatubang ta ang pandemya so dapat ang kada isa sa ato na Bombodan mag-unite gid o kon mayara unity sa parte sa mga pumuluyo o kon ang mga persona mga Pilipino kag ilabi na gid sa nga Negrense Bombodan para ano man ang aton nga ginatubang malampuasan tagid ini Bombodan. Isa Bombodan pamatian tang dugang mensahe pagid ni Governor Eugenio Bong Lacson. Amid this pandemic. First of all, it is just but proper to remember our revolutionaries then, no? Headed by General Aniceto Lacson and General Juan Araneta, were, in spite of the limited source, in spite of only holding bladed weapons, no? They united and came up with an idea of bluffing the Spaniards, and it worked. No? So the message there is that if we unite, whatever battles that we face, we can succeed. So again, we are just reminding, because this is truly ours. This is truly Negrense. Yes, because the battle right now, for sure we cannot bluff. So we really have to face it headstrong, no? And we thought this year we should really honor our frontliners, our heroes, no? That from day one faced the pandemic, and you must remember, day one we did not know much about COVID-19. Okay. So there were a lot of miscues, no? But now, you know, after almost 2 years. And we just have to follow the instructions, no? And Bumbolya ni? Yes, sa Bombodan. So amo to ang mensahe ni Governor Eugenio Bong Lacson no sa subong pandemya pagid Bombodan nga ang kada isa sa aton mag-unite kag magsunod agid sa ginapatuman sang ara sa gobyerno Bombodan para sa ikaayo sang tanan. Sa Bombodan para sa pagpangalaga sa bumbuhanay sa udto ini si Bombolya ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo, Bombo. Salamat gid Bombolya ni Zil Minardo. Mo to ang payag sang aton gobernador may kantanan sa sining pagsaulog naton sang al 5 de Nobyembre. The 5th of November. May magini nga kada tuig masaulog kag madumdum naton ini at least magapabilin sa aton tagipusoon ang nagadaba-daba nga balatyagon daw nga kung paano nga nakaangkon kita sang kailwayan nga ang ideya nga kailwayan ang ginatamasa naton tubtub sa sining nga mga tinion. 6 minutos banwa ang nakaligad sa tagna nga launa diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. This time kuhaon pa ginaton ang pila pa ka mga reports gikan sa aton nga mga field reporters. May dugang nga pahayag si Governor Eugenio Bong Lacson Banwa
ini may kaintanan sa daw pabor ini siya sa pabor ini siya banwa sa ginaduso karon sa nga pinaka mga nagapadalagan nga mga senatoriables nga pabor ini siya banwa nga ibalik ang Negros Island Region. Unahon ko na anay Bumbo Stephen ang report ni Bumbo Dennis Rubica daw kay parte ni Gapon sa payag ni Governor Eugenio Bong Lacson nga sunod sa iya paborgid siya nga sa sining lihok abing sa dason nga administrasyon basi pa malang ma-revive kay maduso nga mabalik ang Negros Island Region, ang Negros Oriental kag Negros Occidental nga mangin isa ka riyon kay kanami man sini banwa sa nangin epekto sadto ugaling kay way pa makabutyog gin utda na liog pagpungko ni Presidente Duterte gin suportahan ang ining Negros Island Region gin patilaw lang kita yasang sining kun ano ang kayuhan nga ginatuga sang sining One Island Region banwa kaya pagkatapos balik kita gyapon sa aton mother unit nagbalik gyapon ang Negros Occidental kag ang Isla Sang Panay bilang isa ka riyon kay kun madinalag-on atong Negros Island Region kung wala to yagin utdan liog ang aton nga pagsinalayo diriya sa Negros Occidental kag Oriental isa lang ya why na ya ang Oriental hindi na magtabok pa sa Cebu, hindi na magtransaksyon sa Cebu kay ang mga opisina sa regional mga regional offices banwa ari lang diri sa Isla sa Negros, ara lang sa tunga sa Oriental kag Occidental. Kung may mga transaksyon kita sa mga regional office sa Subong, halimbawa diri sa Negros Occidental, mapailo-ilo gid kita. Kung sa Oriental ka naman, mapasibugid. Pero kung isa lang ka riyon ang Isla sa Negros, so why na sang problema, why ka na sang dagat nga pagatabukon. Yari ang report, Bumbo Dennis Rubica, please come in. Bombo Daniel, liwat naman karon na buhi ining isyu sa bayan sa Negros Island Region sa aton mga tagpapatikabaw dumanti kita din nag-experience naman for almost 2 years kung sa din na pinalam kita sa Negros Island Region kasi din naton nga Negros Island nag-isa na lang ang Negros Occidental kag Negros Oriental for almost 2 years galing kiti sa dissolve ni sa pagpungko ni Presidente Rodrigo Duterte kay ini Bumbo dan nga isyu nagtuhaw matapos may pinakaroon ka mga nagplano o kung nag-file na sa pagpapili abi para sa 2022 national and local election nga isa sa mga advokasya nila ibuhion ining Negros Island Region kon in IR sana diri Bumbo dan ang aton anay isa board nga nagpapili sa pagka-congressman sa 5th district si the attorney Dino Yulo kag ining isaman karon ka Senator Bolo nalo man sa ngugpong ni Vice President Rodrigo si Attorney Alex Lacson mo ni ilang advocacy. So nakuha ta din Bumbo dan sa reaksyon ato si Vice Gobernador Vice Joseph Ferrer kung anong pananawan niya sining pagbuhi ay biliwat niya sa akong pagbalik sa Negros Island Region. Kung maduduman sa ating mga tagpamatisan itong May 29, 2015 ginpirmahan ni former the late President Benigno Aquino III, Benigno Simeon Aquino III, ang Executive Order number 183 nga nagatukod nagpatindog sining itawag nga Negros Island Region ako nag-create sining Negros Island Region pagi sa Executive Order number 183 doon duman nato gin-unite na niya Negros Island, Negros Occidental kag Negros Occidental nag-exist na ining ginayal for almost 2 years from 2015 to
to 2017, no? Mga plano ganito Bombo Dan sa mga ton na tagpulati at ang pila ka mga regional offices ibutan diri sa Negros Oriental sa Bacolod City kag sumuma dito sa Negros Oriental sa siyudad sa Dumaguete, no? Kaya kung sa atong matubati Negros Oriental is under sa Region 7, no? Maynila tig Cebu. Negros Oriental is under Region 6, no? Marginal offices nato niya to sa Iloilo. So daw may main purpose kung ngayon tukod para mas maposo singati plano na to tani, no? Pagtukod na sa regional offices apang bumudan na sa pagpungko na ni Presidente Rodrigo Duterte sa 2016, after sa 2016 election, nagpagwa ini siya na sa isa ka Executive Order number 38 nang ginpirmahan ni Presidente Duterte sa August 7, 2017 dissolving sining Negros Island Region o kon inayar. Inamin na kita bumudan kay kung pag inayar tani sigito kompletos ricados na kita, no? Bombo Dan, no? Isa na to problema kay ining pagtukod sa NIR ang budget pala kay tani ika-18 ning riyon mo, no, sa Pilipinas, Negros Island Region. Galing kay wala bala madala sa isa sa mga issue na wala ni siya madala sa 2016 kag 2017 nga national budget. Kaya another region mo. Tabat may kuan na sa may budget from the national government. Ang buto isa sa mga issue. Kung nga gindula po may mga istorya bumudan nga gindissolve ining Negros Island Region nga bangod kuno sang kuan ini istorya man nagluwa po sa pamolitika. Nabay Bombo Dan, ha? So do ka damo man tani nagkanugon. Nga sinito do ka namin ito tani, no? May DepEd inayar na kita dong dumanta mo na naka-cover kita ganun isang kuan mo regional meet, ha? Negros NIR regional meet na to ya. Dito sa Dumaguete. Kaya daw actually naka-amat-amat na to tani butyog ang inayar kag na-adapt na to naton ang One Island Region. Correct, no? May niraan na to Negros Island Region Association Athletic Meet, no? Niraan. Ako pa to nag-cover for almost a week dito sa may siyudad sa Dumaguete. No? May mga sakto na namin na to naka-shot na to 2 years na tayo nag-exist mo, nag-inayar na kita. Ha? So, TYM mo, dissolve pagi sa Executive Order 183 ni Presidente Rodrigo Duterte ining IRR. So, sa sining duso bumudan, Senator, ining mga kandidato nagduso ngo ibalik ini buhion ang NIR paagi sa isa kalaye. Mas marami naging bumudan kung ipaagi ang pagbalik o pagtukod sa NIR sa isa kasuguan hagna na balaya ng layi na gidya nga nag-aprobado na sang Congress, aprobado na sang Senado, nga mangin isa kita ka Island Region. Kay ining pagtukod bumudan sa 2015 executive order nimo, ang isa ka executive order pwede nga iya mabaliwala at another apagi sa isa ka pupagawa sa executive order. Tawag dakasig lang yan na dissolve ang NIR, no? Kaya isa na tayo yung executive order ipagawa ni Presidente Duterte, EO number 38, no? Dissolving Negros Island Region. So sa sini, sunod siya kay Vice Governor Joe Petro nga maayo ina. Kay number 1 ang makabenepisyo ginaya simple kita diri ari sa Negros Island, taga Negros Oriental, kag of course taga Negros Oriental. Kaya during those time na Bombo Dan, no? Si Vice Gov Ferrer, kongresista pa niya dito sa 5th District. May inuhaw gini siya kag nabalaan niya gini, no? Ining Negros Island Region. Iti mayo na nga tikang kag siya mayo na nga pamaagi. Iti dapat kung mabalik ina, dapat ipagi na sa isa ka laye. Agna na, hindi na iyo. Kaya ito buday kung mag-iyo na mamla kasi kung ito baluga pungko da sonto
ma-dissolve naman pag wala sa sa ka-iyo, yung ma-hapos lang niya. Kung ipagi sa pag-sumiter sang hagna, kag mapurbahan, nga mag-isa na kakasuguan, mas maayo, mas mabakod pagid na. So, support siya. Kung kasuguan na ginaya, bisan sino pang presidente magpungko, hindi niya mabaliwala na, hindi niya correct. Mabawi, o hindi niya ibaliwala ang pag-create kaya may kasuguan mo. Correct. Bumada mo ang punto. No? Kahit ikon EO lang yan, second order lang, napos na iya, another EO lang. Why na? Makuha na to, madula na to ya, or matabunan na to ang una ng EO. No? So, muna tabo, no? Kung nga, gulpi lang, no? Na dissolved in Negros Island region. No? So, muna iya panindugan, himanami na, support siya, kung may mga move na kaangay siya, nga mabalik liwat ang Negros Island region kay number 1 ekonomiya, makabenepisyo kita ato ni ekonomiya kita na lang diya sa Bilog Negros Island, no? Kag mas mapos ang pagtransaksyon, di na tayo magtabok sa dagat, no? Ang taga-oriental di magtabok sa dagat kadto Cebu, kita taga-occidental di magtabok sa dagat kadto sa Iloilo, kadto sa Panay, no? Land border na lang tayo, between sa Negros Occidental kag Negros Oriental. Tapos naman sa kundang sa uli, ang ekonomiya talaga mas mapag-on pag-ani. No? Kaya duwa lang tayo karyon. Kasi bagay, isipon lang mudan ang Negros Oriental kapila ka ikapat, no? Sa pinaka-richest provinces sa Pilipinas. Si Pabla ang resources na tondre. No? So, dako gid ka benepisyo kung liwat, no? Nga mabuhi, no? Ang pag-create liwat, no? Siling Negros Island region, Bombo Daniel. Napamatyan tada ang komento ni Vice Governor Jeffrey Ferreira. Okay, sige. Daw alang-alang di yang kuan Bombo Dennis. Basta daw munang sining link to be sing ito ginatatay ang kay Vice Gov na dalagi ko namin hindi bumuda na si Bumbo lang i-check na diwat na kaya siling aton iniining plano, no? Kaya kung duman sa ato batang palati bumuda na during sang time sad to, no? Ni the late Governor Marañon, no? Among Mr. Bumudan sang plano isa ba sa rason kung ang nga ano ning ginbaliwala ni ang NIR kay daw may mga personal paginding issue mo kay si kwani si sa tunggin create ang Negros Island region ang DILG secretary sa tunga time ni Presidente Noynoy Aquino si Maruhas kasi ko daw na lamdam la politika daw ginrason na lang to yung siling budget nakasister mamuda na ang NIR for 2 years nga wala man na budget gigan sa nasyonal, no? Mo to ang mga rason niya sa sang manakanya abay kun nga okay. Amuna siya nga imbis nga nagamat-amat na tubutyo ka do kadami na tumo smooth nagituya kayong dalagan sang isa lang ta kariyon ang NIR Negros Island region ang aton ganiya nga nupo amo na nga nagnukpo na siya kay ang sa Negros Oriental nupo man di sa una ti para nga ma-identify gid nga sa Oriental kung sa Occidental gini mo nukpo ang dito sa Oriental Norpo. Correct. Ma-distinguish, no? Nung dumanta pa nga sa unang regional director, no, sang nag-ilayar kita si Police General Capa. Dumdumak pa na, no? Kapag natin nga inayar Police Regional Director, no? So, okay na gito tani, no? Kaya galing muna ba? Kaya dito nag-amat-amat tani nga nag-unite bala, nag-amat-amat nga nag-intindihanay na ang Oriental kag Occidental kaya sa una daw may aras ang discrimination bala sa bahin sa mga taga-Oriental nga kung magkadto gani diri sa Bacolod nga daw ang kapin pa kung ang iyang dialect Bisaya, Cebuano daw ka something gid dayon
daw kuanaw. Ang sa dito man sa Oriental daw Ilongguaw. Angko na to tani isang kay gayunan nga ang isa ka isla Negros Island ang mga katawhan mag-unite na bla angko niya sang why niya sang discrimination, why niya sang ginasi kay may pagka-tribalistic kita mo nga kung mga Ilonggo gani Ilonggo lang, may Cebuano lang, kung mga kasala gani Ilonggo masinga daw sa Cebuano ka. Do mo na lang. Di sang nag-isa na kita kariyon, do amat-amat na tadi nadula ang nga kultura nga naga-isa na kita. Di galing kay amo na silingko nga way pagani nakabutyog gin tapas ng liog. Kag si former Governor Lito Cosruela, isa pa rin bumudan sa mga nagdihon sa pag-create si Negros Island region mo. Ngati, kung sadto kasunod sa kay the late Governor Marañon, nga 20 years in the making ini ng pag-create si Negros Island region. Lawig grabe kapag grabe nga in the making lawig ni mo. Oo, nalaglawig ni kay Silingko, aling pa rin sa kay former Governor Rafael Coscuela mo, mga pagproseso until nga nag-abot sa 2015, nga dito na, gitagaan na sa kabuhi, ining Negros Island region, pagi sa Executive Order number 183, aging permahar ni former the late President Benigno Simio Aquino III. Amo lang to ang sala sa to kay hindi abigin create ini paag-isisa ka kasuguan. EO lang, executive order lang. Munang isa sa mga payag ni Vice Gov Ferrer nga dapat ipaagigid na sa layi. Ipaagi sini, submit ka daw sing bill or hagna sa Kamara or House. Sige pa mati anato na be ang payag ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Sige bumudan. Former ukon pa na kay Governor Bongakson during that time kay Governor Freddy Marañon. And then during that time, Congressman Mako may ara kita sa Oriental sa public hearing dito. Well, siguro nakita naman pag sang NIR daw advantageous man sa probinsya sa Negros Occidental. And then, only in a right path lang ang imuunta. Not like just executive order na for 2 years, 3 years, and then suddenly, kung sino na ang bago naman yung presidente, i-revoke yung to. So, iniyan siguro, kung mas maayo, it should be a Republic Act. And then may counterpart man sa Congress. Kumulan mo to ang payag na komento ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Ngati, pabor gid siya. Kung may ara, gid man, nga magaduso, buhihon ini Negros Island region, pati ipakita sa kasuguan, Acta Republica, dilang sa mga EO, kay apos na iya dulahon. So kung ipagi sa Kongreso, ipagi sa Senado, maaprubahan, iti mas maayo, mabakod ang pundasyon sa pag-create, establish sa Negros Island region. Balita gikan sa Kapitulo Provincial ni si Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Dennis Rubica. Report gikan sa Provincial Capitol nagdulong sinyo sa oras 26 minutos ang nakaligad sa tagnang launa. Disan ko na ito report si Bomboan Sindol Surilla. Ano ang reaksyon sa Emergency Operation Center sa syudad sa Bacolod sa sining pagpapadaog na sa executive order ni Mayor Bing Leonardia nga nagamando o kung nagapanugot, naghatag na sang clearance nga pwede mahukas ang mga plastic barriers sa mga salakyan di pasahero. Pwede na, wala na siya may magdakop sa inyo na. Pero i-disinfect yung mga salakyan i-disinfect yung permi. Para nga wala gyapon sa delikado para sa tudya ka mga pasahero. So ano ang payag ni
ni Executive Director M. Ang, Executive Director sa Emergency Operation Center. Ibalo na ito namin, pagi sa kaya Bumbo An Sindol Surilla, ang ining sabahin sa paghukas na sa mga plastic barriers. Daw kag makuha makita sa update sa kung ano kadamo ang mga nabakunahan halin kagapon tubto o kung halin sang kagapon Webes, Miyerkules. Halin sang Miyerkules tubto ba kagapon o Webes kadlaw. Bali ikatatlo kadlaw subong daw nga sa aton nga vaccination rollout para sa mga minor de edad may comorbidity kag wala pwede na makapabakuna. Kung may available man lang nga bakuna nga padugay-dugayan pa na naton maningagaw ta para nga pag-abot sa bulan sa Disyembre mangin masadyang Paskwa. Kung sa pag-abot sa bulan sa Disyembre wala na si zero na ang kaso sang COVID-19 na lang alang pangasubo pa kita kag mag social distancing pa kita sa aton tagsa kapuluyan nga may ara kita Christmas party. Way nga na kapatigayon sa Christmas party sa nagligad, no? Oh. Pero bisan wala madayon ang mga madamo nga mga Christmas party sa nagligad, pero dayon lang gid gyapon ang litson, way gikasalbar mga baboy. Sa subong nga tuig daw ginakulbaan ng mga baboy nga litsuno, no? Siya nano ni man. Sa doon nagnubo ang kaso sa COVID daw. Basi sako ning Christmas party wala kag tuob la. Ti subong nga kadaan nga panahon kung mag Christmas party daw nangin nakaanda na. Daw status symbol na nga sa pagkainan may ara nagakulob nga lechon. Tiri malaso gidi. Ang mga baboy nga ginasagod sung kay naghaganaga na ang kaso sa COVID-19. Kag naganubo ang kaso, nagapadayon nga nagasaka ang kadamuon sa mga nabakunahan. Kag kung nabakunado ng tanan, wala na sang kulba kag kabay pa nga pag-abot sa bulan sa Disyembre or dason nga tuig, makapangabuhi na kita sa normal nga way na sa face mask, nabudlayan gid ko sa face mask sa tudtuon na banwa. Imagine mo na may antipara kuya mo tapos may ara pagit sang facial. Imagine mo na kung ano kabudlay sa amon nga nagasuksok sa antipara nga may grado. Nga pag guwa mo si mo sa lakyan, masulod ka sa mall, samtang naga-antis ka makasulod. Ginawa mo katrapo sa imong antipara, ginawa mo pa katrapo sa imong face shield, pag suksok mo sa imong face mask, pag ginawa mo lusot ang ginawa di sa ilong mo di blaga lusot sa kilid sang face mask dito sa antipara banwa. Amot makarelate gining kwan mo, ining mga pareho ko nga nagasuksok sa antipara. Imagine mo na kung ano kabudlay na nga nagaburo ng antipara ta. Kag pagkatapos, do hindi kita makaginawa, nagapunga-punga kita samtang nagasuksok sa face mask. O kabudlay gid. Tido na do kahidlaw man labanwa nga maglakat kita sa dalan or masulod kita sa mall, wala sang may tabon sa aton baba kag ilong. Nga hilway kita yang maglagaw-lagaw, nga hindi na kita magsuksok sa face mask or face shields. Kay tanan niya bakunado na, no? Tanan niya nga mga katawhan may mga protection batok sa COVID-19. 30 minutos banwa ang nakaligad sa tagnang alauna diri sa ato na pagpangalagad sa panatuntunan bumbuhanay sa udto. Sige kay pamatian tabi ang payag ni Executive Director M. Ang sa bahin sa sining paghalog-halog na gawa sa minimum health protocol. Iloilo, wala na nagasuksok face shields. Kabay pa nga magsunod man ang bakulod nga magpapanaog man sang executive order si Mayor Bing Leonardia nga maghukas na sang face shields para nga makwa naman mag-amat-amat naman abing magkagulugin hawak kita sang maayad-ayad. Pero antes ang report ni Bumbuan sa piyak nga linya sa Studio B at ito si Bumbo Liani Zil Minardo kay maghahatag naman kita na isang premyo sa aton nga lucky winner
sa 1-2 Panalo Part 20 promo sa Studio B, Bumbol, Yani Zil Minardo. Please come in. Subong si Nanay Esperanza nga tigdaog halin sa barangay Lag-Asa, Baguio City, Negros Occidental, Bambudan. Basta nga ito nga pangabuhi. Sigado, tama eh. Sigado, ka tama. Kapila mo na ninay nga hulog. Miro pa lang niya ang 1-2 Panalo, sinang 2021. Pero sang una, pero megin ko gadaog man. Nabatian nga nagdaog. Kaya mo ako kuan ga sige ang radyo. So kabaloy ka na kung ano ang imo nga dagon? 500 pesos nga cash kag isa ka balde nga 600 worth of 650 nga worth sang isa ka balde nga. Ano ang obra mo kanina? Wala na. So sa bamod sa subong nga ang premyo ni Nanay. Okay, daligid lang. Nag-utod-utod ka, Bumbulyani. Bumbulyani. Okay. Sige, 33 minutos ang nakaligad sa tagnang alauna. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udo. Balikan ta kada Bumbulyani. Sige, Abi, go ahead. Nag-utod-utod ginang imong signal. Sige. 34 minutos na kaligad sa tagnang alauna. Banwa, isa naman ka winner ang aton pagatagan sa premyo. Winner ini sa aton promo 1-2 Panalo Part 19. Part 19. Part 20. Daw COVID-19 lang eh. Part 20. Sa mga wala pa doon magkadaog. Intra na ka mo, mo sa madamong ma-entries kay the more entries you send, the more chances of winning. No? Balikan natin na Bing. Balikan natin ang si Bumbulyani Zil Minardo sa Studio B. Bumbulyani, please come back. Yes, sa Bambudan. So, ikahatag na natin ini ang premyo ni Nanay Esperanza Bambudan. So, Nay, unang hatag. 100. Ikaduwang hatag. 200. Ikatatlong hatag. 300. Ikaapat nga hatag. 400. Ikalimang hatag. 500. Yes, sa 500 pesos. Kaya na kay Nanay Esperanza Bambudan ang 500 pesos, Nay. Kasubong man ang 650 worth of gift pack. Nang sa kabilugan na may ara ka 1,150 pesos nga nadagaan diri sa 1-2 Panalo promo. Ano ang imo gusto nga ihambal, Nay? Madamo nga salamat sa mga sponsor kag staff sang Bombo kag sa tanan nga mga nagpatigayon sinitanan. Salamat, banamo nga salamat. Basta Radyo Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Automatic mo. Kaya nagdago sa tanan nga nagapalamati nga mag-intraman sila para makadaog sila pareho man sa akon. Yes, sorry what time? Basta Radio? Basta Radio Bombo, number 1. Number 1, Radio Bombo. Oh, yes. So, Bambudan, yara na subong kay Nanay ang iyang premyo. Suni, no? Kaga, natin, ginaparawagan sa mga tig-salamati, Bambudan, no? Mga kabonggo natin, nga kung gusto pa nila, ini mag-intra o na drop sa ilang entry. Bambudan, may arang mga drop boxes sa ilang mga lugar na para makadaog man din sa promo sa 1-2 Panalo promo part 20 year 2021 na Bambudan. Sa Bambudan, di kan diri sa Studio B, ini si Bumbulyani Zil Minardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Salamat gid Bumbulyani Zil Minardo. Amay ito ba kayo isa pagka-winner sa 1-2 Panalo Part 20 promo. 36 minutos ang nakaligad sa tagnang alauna. Ay na mo di sa niya nag-react pati sa revival sa Negros Island region. Kaya may ari di nagahambal niya praying for the revival of one Negros Island, one region.
Okay, karami gibanto mo. In fact, do wala man sa mga taga sa Negros Occidental kag Oriental. Do wala man gani sang ginasiling bala nga resistance o kun daw nagapamatok sa paghimo sang isa ka isla bilang one island region. Wala siya nagpamatok sa tumo kag daw kadami man lang sang nabatyagan naton sa tagsa sa aton. Pero galing ito mo na sige lang praying, no? Ini base sa pila ka mga reaction diri sa comment section sa Facebook Live sa Bombo Radio Bacolod. By the way, sa itong mga kauturan, no, pwede man kamo makalantaw, makalili sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod kay kitaon man kita, no, ang live broadcast naton ara naman subong sa YouTube channel. So pwede nyo man kita malili dira ang tanan nga mga programa sa Bombo Radio Bacolod sa YouTube channel, no, sa inyo yang cellphone, sa inyong computer, sa inyong mga Android TV dira. Kung may ara kamo sa internet, anytime pwede kamo maka-access sa inyong YouTube nga hindi na kamo magbukas pa sa inyong Facebook account. Pwede na kamo makapamati direkta kay makalantaw sa mga programa sa Bombo Radio Bacolod sa YouTube channel banwa, no? Sa nasiling naton ang tanan nga mga programa sa Bombo Live, ang mga drama kag kung na-miss ninyo ang drama abi nga ginapamatian nyo, wala kamo kapamati subong, pwede nyo lang na mabalikan kay may mga ginpang upload kami nga mga programa sa Facebook page o kung sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Pwede nyo mabalikan ang wala nyo mapamatian nga drama kag subuman ang mga programa, no, sa Bombo Radio Bacolod. So ini para nga mangin mahapos pagid ang pag-access ninyo sa mga dalagko nga mga balita kag kung ano nga mga issue kag topiko ang ginatalakay naton sa tagsa kadlaw. So sa nasiling ko na magluwas sa Facebook page sa Bombo Radio Bacolod, pwede naman kamo makalantaw sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sige daw, alang-alang kita sa oras, no, sa ato na pagpangalagad diri sa panatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Opdanay naman kita sa maabot nga Lunes kay Biyernes kili subong, no. Sa Lunes naman kita maopdanay upod gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio